Hello sopite, welcome back to Eimi Thusim. Tuni hin sopi James Kipgen a kona kichat um thilha thusim gimnei khat, khosunga thilha lang nungah nu kiti thusim chu ihin ngaikhom kit diu ahijeh in, abul a pat achaina chan hin ngailha din temna kahin nei e. Thumakai, leiset mihem hinkho hi achaina thina hijongle thi dan hi jat tampi aumin ahi. Ahin hiche ho lah a toltha kiti hi apap alitna bana mithat ho hi thi geh a thilou aum beh pon ahi. Hibang chun tuni jong toltha jeh a lhagao vin achunga phu alah dan kichat um tah thilha thusim gimnei khat ana ngaikhom kit ute. Ahile phat ngah sot louvin thusim chu ana pan taute. Kei hi kahung khosahna mun chu thinglhang gam ahijeh chun, alam khat in kigenthei ta jongle hinkho chu nom akisa lheh in, chule insung mite toh jong kilungtoh tah in hinkho kahin mang un ahi. Khosung chen dan le kimanchah dan hi anop laitah hin, keiho jong ima boina jong toh khalou, chuteng le chate noplenna mun khosung ahijeh chun, khosung mite chu lungmong le lhamong in kacheng un ahi. Alangkhat a kei jong Pathen a konin gou thil beh in cha thum kanei tan, inchen lam in jong mi bang phajou hijongle kei ding bep a chun kaning lhingset in ahi. Kakho uma hi kholhingset ti chu in 100 nailam kahiuvin, nikhat hi khosung golnop kabol uvin ahile, in ma katam jeh u chun team jong chu 10 ho beh a kakihop lou le akichep lou katam jo jiuvin ahi. Hitichun keihon jong khosung golnop a chun kichep golseh jat jat kabol un ahile nom kasa mama jeng un. Ahin ani thum chan ni in khosung nungah khat hin ground a konin in lang kagaphah ding ahi atin, akache chu ahung kile tapon, amaho team kichep phat ahung hi konin aloi hon akou tauvin ahile, amanu la ahung momo tapon, hijeh chun akhel in michom apansah un. Hitichun veng golnop chu kabol jom jing un ahi. Hitichun phat jong ahung chalchal in ahile, nilhah lang ahung hitan, golnop jong chini a ding chun kahin nga tauvin, mi jouse chun in cheh kakijot un. Akisil theng loi, buhon loi, hitichun kaboi cheng un. Keiho jong nomin kakisauvin, an ho kakihon un, kaum tauvin ahile, kho ahung jin phat in nungah nu akiholmo nu, anu chu kakomin ahungin, Lalboi, kachanu suna apot chu ahung kile mongmong tahih e, ipi ti hitam, kalung akham lheh e ahung tin. Hichun kei jong khosunga dinga haosa langa mopo kahi jeh chun kalung agimpi lheh jengin, He nu, achutile nangin jong an gakinah inlang, ken khosung hin chon lele inge, aloi ho toh umkhom u himai thei inte, katin. Amanu jong, achutile apha e, nangin eiholpeh mai tan atin, in a akile tan ahi. Alangkhat a kakhosung u chu alet jeh chun, ken jong kagari neo chu kakitol in, in sonin kachon tan ahile, kamu tapon. Hiphat chun amangnu te in chu kahung kinungle in, He nu, nga nga chu kagamu hih beh e, iti kagahol vangin katin ahile, ama jong alung adong lheh tan, ahile boi, ipi ibol diu hitam atin. Ken jong, ipi hile an kineh utin, kei jong haosapu komin kalhut tange katin, in langa din kache tan ahi. Hichun in kagalhungin ahile, kaloinu, He u, namu lou ham atin, ken jong, kamu hih e, hoiya ba um ham katin, an kaneh tauvin ahi. An kaneh bet u chun, kachanu alen pen nu chun, He pa, suna chu lhanmol langa khu mi pen gin khat kaloi ho toh kajauve, ati phat in, kei jong an kaneh loi loi in, haosate in a kache tan ahi. Hichun ken jong haosapu komin thil umdan ho jouse le kachanu in athu asei jouse chu kaseipeh tan ahile, aman jong, Ahile Lalboi, khomai ma chun aganna thei pen in gollhang ho le upa naolhang ho chu hilai mun a hin aganna thei pen a din hin kouvin, kihouna khat nei ute, atin. Hichun ken jong khomai ma chun khosung mite chu aganna thei pen a din kakou khom tan ahile, thukhoh tah ahi jeh chun khosunga pasal akaljang ho le tehse thuhethei jep ho chu ahung loi chang jeng un ahi. Ahile hitia mipi jong kakikim phat un, ken jong nga nga man dan le kachanun ajah dan ho thu chu kasei tan ahile, khosunga chapang khat ma chun, Ka u nga nga chu pasal kihelou mi ni in kholhan mol langa khun apui tou hon e, ahin ti kit in, hichun keihon jong thildang imacha sei talouvin, meisel kakidet un, thal hin podoh loi, hitichun nga ngah hol ding chun khosah langin kache tauvin ahi. Keiho jong lhanmol lang kagalhun tauvin ahile, huipi ahahna ahat jengin, ahung nungin, koiman kathoh jou tapouvin, anasat lhehna ban chomin, meisel kadet ho jouse jong amit gam tan ahi. Hichun keihon jong jan muthim lah chun nga ngah chu akou loi toh, hitichun kapheng hol jeng tauvin ahile, imacha kamu pouvin, kachol u toh kalat u toh ahile upai umlou phat chun, jan pung 12 langin gamla mun khat a chun kakisukim un, kakichol un, kakihoulim un ahile, kasah lang u chun numei o tobang khat, pasal o tong kilou khat chu ahung nuipoh lah lah jeng tan. Hichun nga ngah upan chu, nangho hi ban hiu hive tana, kanaonu sel a tin thal akichoi in adal tan. Hichun keihon jong anu chu kapheng dal un ahile, hitia kalhai metmut pet tah u chun, gampheng lah khat a numei khat tolchon khalou a adin chu kamudoh un, chuvang hi nga ngah ahitante katiuvin, ama lang chu kakidel det tho jeng un ahile, amun kagalhun un imacha kagamu tapouvin ahi. Hitia ipi ham khat in eisuhchat vai jing phat un, keiho lah teh khat chun, ahipoi e khat teho, ihol hol vang uva hi, ahilou khat ikisuhdoh hitai, kile utin jingkhovah tengle thah hol kit taute tin, hichun keiho jong kalut u toma ahile, jing le jingpi tah a hol dingin kakinoptoh un, in lang kahung kile tauvin ahi. Ahile hichun keiho jong khosung kagalhung un, haosate in lang kajon soh kei chun, haosapun vailhunna eibolpeh un, ajing nikho a kimanchah ding dan ho jong kasei khom un ahi. Hichun in lam cheh kakijot uvin, abang chu nga ngah te in a kagache uvin, hitichun insung mite le khosung mite chu lunggimnan eibom lha jeng un, bol ding sei ding jong um chom louvin, insung mite chu kalhamon tauvin ahi. Ahile ajing nikho kho hung vah lhah lhah in, keiho jong jingpi tah a ahol loi hitichun kaum tauvin ahile, iti kahol vang un kamu chom kit pouvin, hichun khovel ho a jong thu kahetsah tauvin ahile, kakhovel hovin jong eihin hol tauvin. Hitichun ni thum lang kahin hol un, ahin kamu jou momo tapouvin. Hichun keihon jong phat akisumang bep e, imu lou ding thotho u, amangnu jong hi athi hitei ding ahitan, ama long kimu ta hih jongle, ama vuilemna kin khat beh nei utin, nga taute kakitiuvin, ajingin lhahna kin khat chu kamanpeh uvin, kangadoh tauvin ahi. Ahile phat ahung che chen, nga ngah kimu louna hi hapta khat ho ahung lhing tan, jan khat hi gimnei tah in khulen tol a kona nungah khat lhase tah a, akah o chu thong jejun akijan, hichun ken jong nungah pilhing khat hitia akah jeng ding chu katin, kagapotdoh in, lentol lang chu kajon in ahile, khat le ni jong ahung doh soso un, keihon jong lentol lang chu torch a kagakhoh lele un ahile, ipi ham khat chu hapen in ahung pengin, kholhan mol lang chun apeng to peh tan ahi. Hichun keihon jong kichat tijat toh komin kakive to soso uvin, lungdong tah in lhanmol lang chu kagalvet tauvin ahi. Ahin hiche nilhah a kon chun nilhah seh le hilai mun a chun nungah tobang khat chu ahung kap jing tan ahile, khosung mite din jong kichat tijat toh lungdonnan eibom un, iham khat ilo uva, isuhthip lou le aboi tai kakitiuvin, keiho jong ipi hi a, ipi jeh a hiti chu um jing ham ti kholdoh a suhthip ding kadei jeh un, duty kahin popan tauvin ahile, ima kagin chu la akija pha kit tapon. Hinlah jan khangkim lang chun katouna mun kom u chu songtum lentah in ahung kisem in, goal post chu akhan alhu jengin ahile, keiho jong kicha tah in kave lele un, ahinlah imacha mu thei in aum deh pon ahi. Jan khat hi duty mi phabep in kabol uvin, kakihoulim lim un ahile, hipettah chun huiha nan in ahung nungin, kamei kiti u jong amut jal in athi jengin, hichun keihon jong katorch u chu kadeh un, kakhoh lele jing tauvin ahile, lhanmol lang lampi a hin thil gin khat chu kajah in, hichun ken jong kagah khon ahile, numei hi a, apuma thisan mat, alu umlou khat ahung suh chu kakhodoh in, kakoma kaloipa kom chun kaseipeh tan ahile, aman jong agah ven ahile, akicha behseh jengin, amama hi mi meisan ahi jeh chun ahung kamin, tol a atoudan jengin, alangkhat a lampi a ahung suh thilha nu ma chun keiho lang chu ahin jonin ahung nai tultul jengin. Hichun keihon jong kalai u chu kathatsah un kaum thim gam tauvin ahile, kagal a tou pasal khat chu song kipai bangin kakom langa chun ahung kipai in, ken jong ama chu kaven ahile, thisan chu apumin adimsetin, khohelouvin akijam tan ahi. Hichun ken jong kaloipa chu atah in kakaiyin, kaloiho kom lang chun kajampi tan ahile, thilhanu in jong eihin dalin, eihin phah chun ipi kati hitam kahetapon, kahung khah le kho jong ana vah tan, kei jong kakihei lele le, jana katou kompi ho chu kavel le chun ana kijam metmut jeng un, khohe jong aum tahih un ahi. Nilhah dikon lang ahung hitan ahile, kaloite ho pasal khat chu hapen in ahung pengin, loite ho, neihung huhdoh loi vo, nga nga in eithat got tai, atin achuti pen phat in, tehse khat chu, chanu ipi suhkhel nachunga kanei uva, hiti lomlom a hi neisuhgenthei u ham tin adong tan ahile, thilhanun jong lhasetah in kappumin, he pu, ipi dinga kagenthei laitah a neihung kithopi lou u ham atin ahile, tehsepun jong, boi, ipi ti nahim, koin nachunga kot alha ham, keihon phu kalah dingu ahi atin ahile, ama jong hakai in ahung kamin, he pu, khosunga Lamginsang le Thanggunlal in kaman nikho a chu langa khun che u hite eiti hon a, lhanmol langa eipui hon a, kichepna einei hon a, eitha hon ahi ahin ti phat chun, keiho jong kakingmang deh chan un ahi. Lamginsang chu haosate chapa lah a milai ahin, khat chu aloi ngaitah ma ahin, ipi dinga Lamginsang teni chun nga nga chu hitia chu abol hon ham itile, Lamginsang chun nga nga chu ana deichan, ana jol le nga nga chun ana noppi lou jeh a, hitia chu abol hon a, ana tha hon ahi. Hitia nga nga jong atahsa thi phat na, thilhaten nga nga tahsa chu ala uva, nga nga in phulahna dinga keiho chunga chu hitia chu engse ahi. Hichun keihon jong athu kajah phat un, imacha jong kasei ngam tapouvin, kathip chet tauvin ahi. Hitia kathip pet un haosapu jong ahung dingdoh in, boinu, thil khat kasei thei ding ham atin ahile, aman jong kap pumpum in, henge he pu seiyin ahin tin, haosapun jong, boi, nachunga khotlha teni chunga phu kanlah peh le, hitia khosung mite nasuhgenthei hi nangah dinam, tin adongin ahile, amanun jong, henge, kachunga thilse bol teni neipedoh leu chun lungdam tange tin, haosapun jong, boi, keihon naphu hin la nauvinge, ipi hile nalung umna chu neiseipeh un lang, phaten nalung chu vuidoh phot uvinge ati phat chun, aman jong lhanmol langa chun ol ol in alengtouvin. Hichun pasal themkhat chun agajui tauvin ahi. Amaho jong lhanmol lang chu agalhung tauvin ahile, kotong khat sah laitah hin nga nga chu ahung peng jeh in amang tan ahi. Hichun hiche kotong sung chu avet ule, nga nga thilong chu agamudoh tauvin ahi. Hichun pasal hon jong nga nga lung umna chu ahet phat un, in langa tin ahung kile un, manchah ho akipun un, nga nga lung chu agavuidoh tauvin ahi. Amaho jong in ahung kile le uvin, haosapun jong, gollhang ho cheuvin lang, kachapa toh loipa chu gaman un lang hin pui uvin atin, gollhang ho jong acheuvin agapui tauve. Hichun khosung haosapu in jong achapa teni koma chun, boi, nangni hi naum lai hun seh a khosung hi damthei talou ding ahitan, hijeh a chu nabolkhel hun chunga nangni tah a nahung lhon ding thil jouse hi nakisan lhon ding ahitai atin. Hichun gollhang hon jong ahen un lhanmol langa chun apui tauvin, thingphung khat ahin ahen un, kho haosapun jong, boinu, kahin pui tai, nang nahung ding ham, thil chom nansol ding ham, nadeidei hung kibol tan atin ahile, gamla a kon chun huipi hattah khat ahung nung kit in, nga nga chu hanoi in ahung nui in, adam laiya amel bangin ahung kilah in, athat teni chu avel kol in alam lele tan ahi. Chomkhat jouvin hakan ahung kap in ahile, Lamginsang le aloipa jong chu kap pumin ngaidam kithum lhon in apeng jahjah lhon tan ahi. Hiche jou chun nga nga lhan jong Lamginsang lusang chu abotdoh in, hibangma chun aloipa jong chu alol abotdoh kit in, hanoi in anui in aleng nung tan ahi. Hitia nga nga lha alen mang phat in, hui ho jong athip in, khothempu pan jong phu ahin sam in, tunung tubana laiya naote ni tahsa thisa hi mu theilou ten, achung muna tha jong nanei talou diu. Chujongle naote ni lhah in jong mihemte chunga phulah ding lunggel jong nanei lhon talou ding ahi, atin phui chu asamin lhadon anei tan ahi. Hichun khosunga gollhang hon jong aganna thei penin hu ahin lai un, thilong teni chu avui doh un, in langa ahung kile tauvin ahi. Ahile hiche nikho a kipat chun khosunga hui nundan le thil umdan chu ahung kikhelin, kichatna ding aum tapon, phat jong sautah ahung hitan, kho le veng sunga kichatna thei ho jong aum tapon ahi. Ahin hitia boina umlou vangin mipi lungsunga chun nganga thina gimnei le athat teni kibolna chu alen aneo lungmin in akilang jingin ahi. Hello sopite, hichan hin thusim chu akichai tan. Hiche thusim hin chun sopi James Kipgen chunga kipa thu kahin phongin, aban le abula pat achaina chan hin ngaiya hin ve jouse chunga kipa thu kahin phong kit e. Aban le kasei nom pen tah khat chu ahile, hiche thusim hi lunggel suhtoh a angei theina chana hin kisun ahi jeh in, hiche thusim a min kimang ho hi amin kibahpi ana um khah le nommo nasah lou ding temna kahin nei e. Aban lang le keiman idea kahin share a, sopi James Kipgen in ahin suh psychology, science fiction, romantic, mystery thusim khat, Kajal Janmang kiti chu ihin ngaikhom kit diu ahi jeh in, like, share le subscribe bol pumin ana ngah jing ute.